Naimbang nga rabiyo ay iten nga kakabsat, kaya na ay iten nagagayem. Iti na ito nga rabiya, datayon iti may kalima nga panagadal tayo, iti Sanctuary COVID series tayo ay iten nakabsat. Iti na ito nga gundaway, kuman nakablawan, iti sagtunggal may sa kada kayo. Da kayo ay iten nakabsat nga agbubuya dita Facebook, dita sala, iti balayo, sa di naman ti pakabuybuyan nyo, dito ay iten nakakabsat, kablawan kayo iti naimbag arabiyo. Kitsapay ka dito, iti panagadadalyo, dito isasaw na po Diyos mangted iti nananay nga rigta, panakaawat, ken may ramot kayo nga nananay iti sasaw niya po Diyos. Ket kada kayo ay nakabsat nga agbibuya nga kadwayo iti care group, ket adadag iti agnayangay nga kakabsat, taraonan tayo ida iti taraon ang espirituan, tapno iti kasta, kalpasan na daytoy COVID ay ito nakabsat, kadmaddan tayo iti nananay panagani kadagiti karkararwa. Ituloy tayo ay ito nakabsat, iti panagadal tayo iti sanctuaryo, nga iso dayjay, iti sanctuaryo ay ito nakabsat, ket iso iti ladawan, na pa Isus no kasatno na nga inpakita, kin pamatmat kada tayo, iti panangisalakan na iti tao amanag basol. Iso nga, antay nga, liplipatan na ito nakabsat, nga iti sanctuaryo, kandag iti serbisyo nga papasamak di jay, ket iladawan da, iti panangisalakan ni Apo Diyos, iti sangkatawan. Dayta nga plano ay ito nakabsat, nairaman kayo, nairamanak, amin tayo, ket daytoy nga gundaway, mananam tayo kadi, no kasatno iti parabor, a panangisalakan ni Apo Diyos kada tayo. Ket sagbay tayo ngagtuloy, kidawagman iti sagtunggal may sa kada kayo ay ito nakabsat, nga kadwandak tagkararag tayo. Manakabalin nga Diyos sa mami anay langitan. Iti daytoy nga rabi, masidag kami ken ka. Kidawon mi man iti panangidalan iti Espiritu Santo. Itudwa po iti panakawat kada kami. Iturong na kami kadagiti naraber ken nalangto a kinapudno kadagiti sasaom. Tapno iti kasta mapabilag nga nananay iti pamati mi ken ka. Agyaman kami iti panagdengeg mo iti kararag mi, itinagan na po mga Jesus. Amen. No kinita tayo ay nakabsat dayjay sanctuaryo, inrugi tayo iti naminsan nga rabi, simurag tayo na iti nakabsat iti nasantuan adiso iti sanctuaryo. Kinita tayo ay nakabsat dayjay kandileryo. Iti daytoy nga rabi, kitaan tayo mo dayjay ayan iti tinapay. Anya kadi ay nakabsat iti kay papanan na jay tinapay. Apay tadda ti tinapay sa jay. Anya iti panggap na po Diyos kan anya iti isuro na kada tayo no apay nga adda dayjay lamisan iti tinapay iti nasantuan adiso ijay sanctuaryo. No kitkitan tayo ay nakabsat iti sanctuaryo diyan ti tinapay isuro na kabsat the table of shewbread. Anya ay nakabsat iti isuro na daytoy kada tayo. Isuro na daytoy ay nakabsat iti lugar nga pagpakasyan tayo ay nakabsat. The place of petition. Apa ay nakabsat? Ito tayo nga makita kentakwatan tayo. No anya iti kay papanan na daytoy nga tinapay ay nakabsat. No apay nga napateg ken no anya iti ladawan ni Apo tayo Hesukristo dita. Amo tayo nga ni Apo Diyos ket isu iti tinapay iti biag. Ngem kasano na daytoy nga inladawan iti daan nga tulag ay ito nakabsat. So ano kitaan tayo? Kunana di Exodo 37, Jes ingana 16 kakabsat. Dito iti kunana. He made the table of acacia wood, 2 cubits was its length, a cubit its width, and a cubit and a half its height. And he overlaid it with pure gold, and made a molding of gold all around it. Also, he made a frame of handbread all around it, and made a molding of gold for the frame all around it. Nakita tayo na nakabsat. Dito yung naramid nga lamisaan na
daytoy ket acacia. Dinadto mga translation ko da shittim wood. Kano kitkitaan daytoy kakabsat, dayjay kayo na naggapo iti acacia. Kalpasan na binalkot da dayta iti balitok. Laglagi pa tayo ay nakabsat, diyan ti kandileryo balitok. Daytoy nga iti lamisaan, balitok mo dayta nakabsat. Anya iti kay papanan na, balitok, balitok. Makita tayo ay nakabsat, dayta. Kalpasan na daytoy, anya pa iti napasamag. At dapay kakabsat iti inaramid da dijay nga panakasingsing na. Dijay igid na, ta ditoy da nga iusok da di pag bitbitan da no umakar da iti nakabsat. So nga, amin dagitoy kat adda iti panggap na. And he cast for it 4 rings of gold, and put the rings on 4 corners, that there at is 4 legs. The rings were close to the frame, as holders for the poles to bear the table. And he made the poles of acacia wood to bear the table, and overlaid them with gold. He made of pure gold the utensils which were on the table, its dishes, its cups, its bowls, its pitchers for pouring. Kita nyo ay na nakabsat? Inaramid na dayto iti balitok. Uray pa'y dajay inaramid da nga pagbibitan na. Dajay mayubon na kayo, kaya dajay ayan iti singsing nga ayan iti saka. Dayto ay na nakabsat kit acacia ngam binalko da dayto iti balitok. Kung kita nyo ay na nakabsat, amin dayta ket balitok. Iti dayto ay na nakabsat, sa dino iti nakasaadan na. The table, located on the north side of the holy place, was made of acacia wood, overlaid with pure gold, thus illustrating humanity and divinity united. Kita nyo ang kabsat. Dayto iti may isang aladawan, iti sanctuaryo. Ijayan iti lamisaan, iti tinapay kakabsat. Makita tayo manan, dayjay, kayo nakalupkupan iti balitok. Daytoy ket iladawan na iti nakabsat, dayjay panagkadwa iti nadyusan ken natawan nga kasasaad ni Apo tayo nga Hesus. So nga manipod iti sanctuaryo ay nakabsat, iladladawanan daytoy no anya iti galad na Apo Hesus into umay ket agbalin nga kas kadatayo. Kita nyo ay nakabsat, daytoy iti gundaway nga mirisen tayo, nga iti plano iti panakaisalakan, ket panagkadwa iti nadyusan ken natawan. Tapno maadan tayo iti gundaway amay salakan. Tahan na kayo na nakabsat, mabalin nga isalakan no tao laeng. Dapat agkadwa dayjay. Ta iti nakita tayo iti munang arabi nga iti ruwangan ti panakaisalakan ni Apo Hesus laeng kakabsat. Awan iti sabali. Ket dayto ipagpakita na kada tayo nga dadi panagkadwa iti Dios ken tao napateg daytoy ijay pannakay salakan tayo. Ket saan lang dayjay na nakabsat, the word of God symbolized by the bread on the table. It has a dynamic power. When it received in the heart, it changes the life. Kaya nyo ay na nakabsat, babaen dayjay sao na pa Hesus, daytoy ay nakabsat ket isimbulwan na di tinapay iti lamisaan. Ket babaen di sao ni Apo Dios kakabsat, mangted kada tayo itinananay nga pannakabalin. Tamamammo tayo no siya sino iti nagsurat dayta. Ket saan lang nga dayti kapsat, ngayon tuno inawat tayo dayta nga tinapay iti biag. Anya ti mapasamak ti panagbiag tayo, mabalbaliwan tayo. Ay ito nakabsat, gagayem, nawaten tayo iti tinapay iti biag. Awan sa bali no ni Apo tayo nga Hesus. Maddan tayo iti panakabalbaliw iti biag. Anyaman dagiti naglabas akapadasan tayo. Ngem nawaten tayo na Hesus amang isalakan tayo ay nalakabsat. Mabalbaliwan tayo. Babaen jay sa una ngagsadag ka dagiti puspuso tayo mangted iti panakabalbaliw kada tayo. Isu nga ay tinakabsat,
han nga dayo na pa Isus. Tatta iti gundaway a panangawat kenkwana. Kuno kita ante pa ito nakabsat, kunana ijay Leviticus 24:5 hingga 9, kunana, thou shalt take fine flour, bake 12 cakes thereof. 2 deals shall be in the one cake. Thou shalt set them in 2 rows, 6 on a row, upon the pure table before the Lord. Nakita nyo ay talagabsat. Anyan ti ko na into no aramidon ta daydoy, mga ramid da iti napino nga arena. Kada nga napino nga arena ay talagabsat, daytoy ket masaan da, aramidon da kabsat at tinapay. Kada diyan iti lamisaan ay talagabsat, kunana di jay, di may isa nga diso innam, di may isa nga diso innam. So, ano makita tayo yung lamisaan, 12 dahi takabsat nga piraso. Isibuluan na, yung tribo nga 12 iti Israelitas. Ngam dahi nga tinapay ito nakabsat, mangipanagnak nga niya pa Isus ay ito nakabsat, iso iti tinapay iti biyag. Awan kakabsat iti pagkurangan. Iso nga, nududumagit, agdanag kayo. Noon niya dagiti, kasapulan tayo. Ngayon, bagbaga na po iso ay nakabsat. Gapo tayo suna iti tinapay iti biyag. Awan iti pagdanagan tayo, iti biyag tayo. Iti lang aramidan tayo. Ikamang tayo iti biyag tayo kinkwana. Ken agtalag tayo kakabsat. Kita man dagijay na ikabil kakabsat nga ingredients iti tinapay. Iti aramidan da. Naibasa rin dyan tilibiti ko kakabsat nga binasa tayo. Umuno na dahil napino nga arena. Ang dahil napino nga arena, yan yung kapsat, yan yung simboluan na. Dahil ito yung kapsat, this represent Christ who was made perfect through suffering. So, oray arena nga ramidan ng tinapay ng kapsat, isimboluan na pa Isus. Nga isuna kat awan iti basol na, ngam napasamak nga isu iti nang subot kada tayo. Kalbasa na niya iti ng kapsat, we must be refined. All coarseness and roughness must be removed in our lives. Kasapulan mo tayo na kapsat nga mapapino tayo. Nga kasjarina. Ngam tayo na kapsat mapapino tayo, babaan na di pa nang kita tayo kinapo tayo ng Hesus Kristo. Tababaan na na kapsat, dahil napino nga rina, dahil kababalin tayo anak kirsang. Dagiti kaugalit tayo nga hanga na sayaat. Dagiti kababalin ko nga minagbasol kanji kababalin nyo nga managbasol. Daytoy ket maalala kapsat mapapino tayo daytoy. Babaan iti panangikamang tayo, iti biyag tayo kini apo tayo ng Jesucristo. Adapay karga adapay di kapsat uray pi asin. Linaw na dayti ti asin. Anya ti himbuluan na di asin. Preservative, a symbol of incorruption. Kita nyo ay dalagabsat, daytoy ket iso iti mangted iti panakapreserba. Dayjay asin na iti dalagabsat. Kalpas na, simboluan na daytoy iti dalagabsat, dayjay agtultuloy nga panangisalakan nga pa Isus kada tayo. So nga, hala nga dayjay iti dalagabsat, isimboluan na pa daytoy, iti panakigayem, ken panang tratar tayo anasayat. So nga, ay ito nakabsat, kada tayo, ngakas may isa nga mamati. Kada tayo, ngakas may isa nga nabalbaliwan, nga anak na pa Isus. Da tayo, tagbalin kabsat nga asin, mangted itiraman, kadagiti, tattao, nga napaksuyan, iti basol. Anya na ito nakabsat, nga nagmayagundaway, nga naited kada tayo. Makaited tayo itiraman. Kadagiti. Haan kakabsat. Nga makamok ni Apo tayo nga Isus. Gundaway. Isag tunggal may sa kada tayo kakabsat. Daytoy iti panawin. Nga dayta nga raman. Ipakita tayo kadakwada. Dayjay nga raman. Iso dayjay ayat ni Apo Jesucristo. Nga isu iti mapadpadasan tayo. Kalpas na tayo ito nakabsat. Kuna na pa iti Leviticus 20,
7 ingana 8. Nakita tayo man na ito nakapsat iti translation ti Ilocano. Tapno may ladawan tayo kakapsat nga nasayaan. Ket ikanto tinadalos nga insenso itirabaw ti tunggal altar. Tapno maipay ti tinapay apang lagip. May samet lang adato na marami iti apoy kaniyo ba. Tunggal aldaw nga panaginana ornosen danto ti sangon niyo ba itagnanayon iso ti awan patinggana atulag amaipay kadagiti anak ti Israel. Kita nyo ito nakapsat. Hindi sarsaritaan na di jay. May kanpay iti insenso. Hindi may kanpay insenso, dahi jay tinapay. Kada iti wa ito nakapsat, apay takasapulan nga may kan iti insenso dahi jay tinapay. It presented the righteousness of Christ, which mingle with sincere prayer is given to those who eat the bread of life daily. Kita nyo ay nakapsat. Dahil kinalintag na pa Isus, maited kada tayo. Kasano nga maited na jay? Babaan iti panangan tayo, iti nasantuan na kasuratan, iti inaldaw-aldaw. Amabuyugan na iti nakapsat, iti kararag. Hanlang nga na jay. Dahil iti ay na nakapsat, kat mangtadpay kada tayo, iti panang patalgad tayo. Dahil jay kinatalgad, nga itod na apos kada tayo. Ngayon tuno, agbasa tayo, iti nasantuan na kasuratan, nga iti nakapsat, nga nabuyugan iti naimpuswan nga kararag, dajay kari iti kinalintag, may kawus kada tayo. Anyan nga nagsayada iti nakapsat. No kayat tayo iti makawusan, iti kinalintag, ni Apo tayo Isu Kristo, mapan tayo iti nasantuan na kasuratan, iti basahin tayo ay iti nakapsat. Taday ito'y iti mangted, iti kinananay, apanangan tayo iti kinapudno. Hantay nga liwliwayan. Kano dumagamin maliwayan tayo. Itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, mangan tayo, agtaraon tayo, kadagiti sasao, niya po Diyos sa ito na kapsat. Iti saludsod, dadya tinapay di jay, agnanayon ka di nga dadjay, winusok-sok atanda. Kuna na ito na kapsat, iti umuna Korinto 9:32, kunana kapsat, and some of their brethren of the sons of the Kohathites were in charge of preparing the shewbread for every Sabbath. Anya na ito na kapsat. Anya ti kunana di jay, isagana da, dayjay tinapay iti tunggal Sabado. Kaya nang orgasawan, tunggal Sabado ka kapsat, suksok atanda, dayjay tinapay. Kapangikabilan da ngay, dayjay subra. Makita tayo damdama kapsat. Ngam laglagi pa tayo. Iti aldaw nga panang suka da, day tinapay, aldaw iti Sabado. Kaya ti panggap na po Diyos ni tayo na kapsat. Kaya iti tunggal Sabado, no itinaldaw-aldaw ket mangan tayo, itinasantuan na kasuratan. Italdaw ti Sabado, isumot kuma iti ado nga sustansya nga kanun tayo, iti sao na pa Isus. So nga, agimong tayo, hangkin din ay dalagabsat, mapatiti Sabbath school, laro worship malam. Dahil ket panangan, iti nalabon, iti sao, niya po Diyos ay dalagabsat. Ket kasano ka nga mangan, iti nalabon, no maturog ka. Kasano tayo nga mangan analabon ay dinakapsat, no agpi-Facebook ka mo, agtitext ka. Kasano tayo nga mangan nga nalabon? Ngayong dito ay dinakapsat, ipagpakinat na kada tayo, nga kasapulan iti mangan, iti sasao, nga pa Isus. Kititatan, kitaan tayo, the old bread, di daan nga tinapay ay dinakapsat, was broken and eaten by the priest throughout the week. So kung di sobra na di jay dinakapsat, dahil ito'y pagtaraon, dahil jay padi, iti makalawas. Kanang oras sa muna ito nakapsat, no kuma sinukatan dati Sabado. Dahil jay ito, sumarunong nga shift, nga pares dagiti padi kapsat, isunto dahil iti pagtaraon da. Pagpakita na kada tayo kapsat, nga kasapulan tayo tagtaraon, iti sasaw, niya po Diyos, iti inaldaw, aldaw.
Hantay nga gliway. Tapay nga absat no, gliway tayo, mabisinan tayo. Then, the bread of life, which is the Bible, must be eaten also throughout the week to nourish our faith. Iti makalawas ay dinabsat, kanon tayo day tatapno iti kasta, mataraonan tayo, nga nasalon at babaen iti pamati tayo. Halanga da jay dinabsat, we must not only know the Word of God, but we must be the Word. Hantay lang kadi nga amwon, dahil sa una po sa dinabsat, no dikit di agrakurak kada tayo, dahil sao, naya po Diyos. Dahil timang patalgad kada tayo ay dinabsat. Ken, ay dinabsat, tunggal Sabado, we receive a refreshing feast of God's Word. And then, we eat it all the way through the week. So nga, ay dinagayam kan kakabsat, tunggal Sabado, agtaraon tayo iti nasustansya. Kada tayo ay dinakabsat nga mga kasaba, kada tayo nga agsersermon iti sangwanan. Tunggal Sabado, kitaan tayo ay dinakabsat, nga dadit taraon, nga idatag tayo kadagiti kabsat, ket agbalin nga nasustansya, nga mang taraon iti na espirituan nga kapadasan da kakabsat. Tada ito'y iti ladawan, iti sanktuaryo. Dadi pagtaraon ay dinakabsat, ket nasustansya, nga da ito'y ket kasapulan, mangted iti pigsa, iti makalawas. Kasi kumain dinakabsat iti taraon, makalawas nga mangted, iti sustansya, iti pamati tayo. Kano gigitan tayo ay dinakabsat, iti sasao na pa Isus mangdalos. Kuna na di piso 5:26, to make her holy, cleansing her by the washing with water through the word. Nya masama kayo dinakabsat, babaan iti pan nakadalos tayo. Pangalanta di nga pan nakadalos, babaan iti sao ni, apo tayo nga, Jesus ay iten nga kakabsat. Hala nga dayjay, no di kindi, obedience to the Word of God cleanses, refines, and enables us to be true servants. Dahil panagtulnog tayo ay dinakabsat, iti sasaw na po Diyos. Iso iti mangtod ti pan nakadalos kada tayo, mabalbaliwan tayo, ken mangpapigsa kada tayo ay dinakabsat. So dahil iti panggap na di sao ni Apo tayo nga Isos. Anya pa yung kabsat, iti sasaw na pa Isos, ket pasanto kada tayo. Sanctify them by your truth, for your word is truth. Dahil natin kuna na itong kabsat, iti Juan 17:17. Talugitan tayo, the Word of God is the living bread, giving refinement, wisdom, cleansing, spiritual strength, and endurance. Anya na itong kabsat, nga nagsayat. Nga itisasaw na pa Jesus, iso iti tinapay, iti biyag. Mangted ti panakabalbaliw, kinasirib, mangdalos kada tayo iti na espirituan, mangted iti kinapigsa, ken nananay nga kinatured. Ito na kabsat, kunana ni David, iti Salmo 37, versikulo 25, I have been young, and now I'm old, yet I have not seen the righteous forsaken, nor his descendants begging bread. Kita niya ko na nakapsat, nagubinga kita talakaya kon, kuna ni David, jakpay nakita, anabaybayan, makipalpalama, iti may nga tao nga nalintag, ken nabay bayan. Ito na kapsat, iti da ito yung Rabbi. Imbaga na po Isus ko na. Then Jesus declared, I am the bread of life. He who comes to me will never go hungry. He who believes in me will never be thirsty. I am the bread that came down from heaven. Naway ito na kapsat. Diyan ko na dyan, siya iti tinapay iti biyag nga nagkapumanipod langit. Aden nga gayem ken kakabsata. Hantay nga luliwayan, iti mangan kadagiti sasao na pa Jesus. Iti panagdengeg tayo tatang Arabi, panagbuya, panangan iti sasao na pa Jesus. Pakiriden na tayo kadi,
isa sa una, ken anteng lipatan iti agtaraon iti inaldaw-aldaw kadagiti sasaw ni Apo Jesus. Mananam tayo kadi iti tinapay ti biag ngawan sa bali no ni Apo tayo nga Jesus. Makangag tayo niti kanta nga ited kada tayo itata ni Pastor John Ray. Every day they pass me by, I can see it in their eyes. Empty people filled with care, headed who knows where. On they go to private pain, leaving fear to fear. Laughter hides their silent cries, only Jesus hears. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize people need the Lord? We are called to take His light to a world where wrong seems right. What could be too great a cause for sharing life with one who's lost? Through His love, our hearts can feel all the griefs they bear. They must hear the words of life. Only we can share. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize that we must give our lives for people need the Lord.
Lord. Agyaman tayo ay na nakapsat, at di kanta nga naggan tayo. Mananam tayo kadi, iti tinapay ti biyag, ngawan sa bali, nung po tayo ng Yesu Kristo. Agdumog tayo, tagkararag tayo. Amami nga daka sa dilangit, agyaman kami iti gundaway, ngay nadal dagiti sasaom. Agtaraon kami kadagiti sasaom, ngay sumangted bilag iti pamati mi. Bendisyonam, iti tunggal maysa, ngagbubuya, agdagdangag, iti som, iti dayto nga rabi. Makisao ka kadakwada, baboy iti Espiritu Santo. Agyaman kami, iti panangdangag mo, iti kararag mi, iti nagan ni po mga Jesus. Amen. Ay tan nga gayem ken kakabsat, intuno rabi no bigat, awisan kayo manan, kitkitaan tayo, dayjay, altar kakabsat iti insenso. Sapay kadi, ti pamindisyon ni Apa Jesus ket sagrapon sa tunggal maysa kada kayo. Diyos tagngina amin ay tinakabsat.